Buɛli, Buɛli i s-id-yewwin, nniɣ-awen, hata. Hata, twalam-t. Donc, d iswi amenzu sɣur Buɛli, Kusayla Buɛli. Donc, la JSK, akka tettwalim tura, terbeḥ yiwen yiswi, d iswi amenzu sɣur Kusayla Buɛli, akka, di dqiqa acḥal, dqiqa acḥal, dqiqa, d dqiqa tis, dqiqa tis 37, dqiqa tis 37. Voilà. Kusayla Buɛli i d-yewwin iswi amezwaru di dqiqa tis 37. Voilà. Aya. Ad t-id-nrektifi dakini. Buɛli, ur yettɣaṭ ara. Twalam amek i t-id-yewwi Buɛli. 37e minute. Voilà. 1-0 i